Nkakwendera ati tugyende tureebe. Ku nihikayo n'ebipapura byangye, oriya yambuuza ati k'otari mutuuze wa Mbarara, nti ekyo on what grounds ekyo wakiihira ahari ki? Ati ahabw'okuba ati tokutuura Mbarara. Namugira nti akakongi nikworeka nkahi? Nkehandiikisiza nkahi? Nkehandiikisiza ntari mutuuze nanga? Hati information ei baabaire bamuhaire nibooreka ngu ogwo omuntu ahabw'okugira ngu bakaba nibamanya akeesimba Bushenyi eri aho, hati ku yaagiire kureebamu byamukiza amaani. But hati yaanguma naagira ati hariho abantu abareetsire petition. Nti petition negamba ki? Yanyoreka petition niyo egi, nobaasa, petition negamba ki? Bakaba nibagihendikira, yes omu bigufu, negamba head of legal erikumugambira ngu Mbwatekamwa Gafa Louis ogwo ow'ahaiguru bagiire omu lands, omu ofiisi ya lands baarondamu ebyapa baashanga Rukamba tainemu kyapa n'ahabw'ekyo nikimanyisa ngu tainemu butuuzi. Abaagihandiikire bakaba barimu abantu ikumi, kandi nabo abataraataireho nibaruga nkahi? Ngira ngu amaziina Yes. agaabo tugarekye. Yes, akashushani kari gari public. Kandi hati rufu yaata ekigizire shoni, omuziiki waabwerabwera. Hati amaziina aga baateekaho amaziina gaabo nk'abakama Nk'aba- ba- nk'abantu ikumi. nk'aba- nk'abaataireho petition. So naabanza kugiteeramu ebituri. Ekituri eky'okubanza kya byona, naabandiza amaziina ngu ateekamu agafa. Louis Rukamba. Rukamba ti iziina ryangye n'ekikubyo. So naagira ngu egyo ebaruha ei baahandiikire bakahandiika aha muntu atariwe. Ahabw'okuba amaziina baateekamu Rukamba tigari aha bipapura byangye. Ekya kandi baagamba enshonga y'enju ya land title Y'obutagira kyapa y'obutagira kyapa ky'eitaka omuri Mbarara. Naababuuza under what law ndikubuuza legal Ey'okugira ngu omuntu yaaba ataine kyapa ky'eitaka takubaasa kwesimbaho omuri Ibara nanga omu NRM. Omu bugufu Honourable,